en Suisse. Depuis qu'elle m'a fui comme un songe doré, de deuil et de chagrin je me sens dévoré. Et je ne sais pourquoi de sa cendre mortelle, mon âme ne veut pas s'élancer auprès d'elle. Et des anges font dans les cœurs harmonieux rejoindre dans le ciel mon ange au milieu d'eux. Il est une cascade au sein des monts de Suisse, d'où là au flot le tombe en un précipice. Je vais revoir encore son torrent écumeux. Vois-tu cet arc-en-ciel sur ce ravin brumeux? Aux brouillards argentés, il suspend sa lumière. Jamais il ne s'éteint, jamais il ne s'altère. Quelquefois seulement on voit un blanc agneau traversant l'arc-en-ciel, aller dans la vallée, brouter le coudrier ou la rose étoilée. Ou c'est une colombe au bec avide d'eau qui, pour faire admirer son plumage splendide, à travers l'arc-en-ciel passe et brille rapide. C'est là que je la vis. Soudain, saisi d'amour, je crus, et malgré moi, je crois jusqu'à ce jour, qu'elle sortait de l'arc-en-ciel et de l'écume, dont elle étincelait brillante sur la brume, tant son charmant visage était céleste et pur, tant l'idéalisait sa prunelle d'azur. Quand mes yeux de ses pieds à son front s'élevèrent, de sa beauté mes yeux aussitôt s'enivrèrent, et soumirent bientôt son charme vainqueur, mon cœur après mes sens, mon âme après mon cœur. Et si vite naquit notre ardeur mutuelle, qu'à travers le torrent j'allais bondir vers elle. Je craignais de la voir, comme un rêve trompeur, avant que de mes sens je redevinsse maître. Tomber dans l'arc-en-ciel, où légère vapeur s'effacer dans les eaux, s'éteindre et disparaître. Mon rêve va finir, disais-je avec effroi, car déjà je l'aimais, car elle était à moi. C'est ainsi que d'abord j'aperçus mon amante, passant de l'arc-en-ciel à la porte éblouissante. L'amour m'enveloppa d'un souffle harmonieux. Je m'approchai vers elle et je baissai les yeux. À travers les vallons, conduit par sa main blanche, j'allais l'accompagnant au bas de l'avalanche, où jusqu'au pied de l'homme en un gouffre béant, la neige vient tomber comme un dauphin géant. Ses naseaux argentés lancent de la fumée, et le Rhône s'enfuit de sa gorge azurée. Il m'en souvient. C'était matin, vrais enfants. Nous fûmes en cause enlevée de jeunes femmes. Et du bonheur humain comme ayant conscience, ils vinrent près de nous, tout dorés, en silence, et noyèrent tous deux les éclairs de leurs yeux, au rein de mon cœur, au fond de vos yeux bleus. Elle resta ainsi, les deux bêtes peureuses, l'une à l'autre appuyant leur tête vaporeuse, et je lui dis: de vous, elles sont amoureuses. Je dis, et de sa bouche à peine s'entr'ouvrant, arriva jusqu'à moi son sourire enivrant, qui, transfuge envolé de ses lèvres mi-closes, revint vite à son nid de perles et de roses, et, se sentant suivi par mon regard tremblant, fit une rose aussi de son visage blanc. Et là, mais, croyez-moi, 100 fois moins ébloui,
l'œil du voyageur, quand le soleil réveille d'une douce rougeur, de la vierge des monts le front pâle et songeur, qu'en voyant l'incarnat sans honte et sans délire, qui sur son blanc visage est tenu d'un sourire. Dès lors, nous fûmes seuls et nous fûmes heureux. Ensemble, nous voguions sur l'azur des lacs bleus. Sans nacelle, je crois, ils nous portaient tous deux, car je vivais déjà d'une vie inconnue. Je marchais sur les eaux, je volais dans les nues. Elle me conduisait partout à ses côtés. Je la voyais semblable aux cygnes argentés, et des lacs azuris, je la nommais la reine. La barque dans son vol suivait ce souveraine, puis venait un sillon lumineux de saphir. Derrière ce sillon, formant de folles rondes, les poissons se jetaient sur elle hors des ondes, et nous voguions ainsi sur l'aile du zéphyr, souriant dans l'azur des régions divines. Car elle était semblable aux célestes ondines. Elle avait à son char des cygnes, des dauphins, et dans le fond des eaux des palais cristallins, et dans la sombre nuit une blanche auréole, et j'avais suspendu ma vie à sa parole. Si ce n'était pas une fille du ciel, murmurai-je tout bas un jour, une heure entière, mais je m'en confessis plus tard dans ma prière. Écoutez-moi. Devant la chapelle de Tell, tout d'un coup sur la rive elle bondit joyeuse et m'écria « Je t'aime ». Et la capricieuse aussitôt repoussa bien loin sur les flots bleus de son sein palpitant ma nacelle sans rame. Alors, oh, je ne sais ce que devint mon âme. Les anges m'avaient-ils emporté dans les cieux? Je lac m'entraînait-il au fond de ces empires? Mon sein éclatait-il de célestes sourires? Mon cœur se fondait-il comme la glace au feu? Mon âme volait-elle au plus haut du ciel bleu? Un ange avait-il fait d'elle son sanctuaire? Était-elle remplie ou d'ombre ou de lumière? Oh, tous les sentiments dans leur essor contraire tombèrent sur mon cœur comme un vol d'oiseaux blancs pour y boire mes pleurs. J'y baignais et, tremblant, déployais dans l'azur la blancheur de leur aile. Alors elle appela moi-même et la nacelle. La barque l'entendit, la vit, et d'un vol sûr, accourut à ses pieds du milieu de l'azur. Adossé au rocher de bois couronné, s'élève, de lueur et d'ombre environnée, la chapelle de Tell. Le seuil est sur les flots, la première fois nous trouvâmes des mots pour dire de nos cœurs la passion profonde. Au pied du seuil, il est des taches sur cette onde. C'est l'ombre des sapins balancés dans les cieux. C'est l'ombre des rochers. Là, nous parlons tous deux, nous fixions nos regards sur le miroir liquide. Au pied du seuil, le flot est si prompt, si rapide, le flot est si folâtre et se remousse si vain qu'il avait mollement pris notre double image et qu'il nous rapprochait, nous joignant par les mains, bien que nous ne fissions joints que par le langage. Ce flot si follement courait et bondissait que par nos lèvres mêmes il nous réunissait, alors que nos cœurs seuls étaient unis ensemble. Ah,
ce flot qui s'agite et qui brille et qui tremble, nous ayant enlacés d'un cercle lumineux, comme des anges d'or, il nous mêlait tous deux. Quand j'y pense, je sens une douleur cruelle. Ô flot, flot infidèle, et pourtant si fidèle. Un jour, je le suivis, mon ange lumineux, dans la grotte de glace aux vagues reflets bleus. Là, de lueurs d'albâtre, il fut argenté. La glace sur le front de ma blanche reine enchantée perla de diamants sa guirlande de fleurs, et des perles tombaient d'en haut comme des pleurs, où des sylphes brillants d'une clarté céleste descendaient sur son front rayonnant et modeste. En entendant les murs pleurer plus hautement, elle s'enveloppa dans son blanc vêtement. À mon œil curieux déroba tous ses charmes, et croisant ses deux mains s'en fit encore des armes, pour cacher son visage invisible et brillant. Tandis qu'elle restait immobile, autour d'elle, 1000 douces lueurs jouaient en souriant. Et je me mis à dire à ma blanche immortelle, Ave Maria. D'une rougeur divine, alors il brilla, telle la rose blanche en sa corolle verte, laisse voir l'incarnat de sa fleur entr'ouverte. Puis son regard pensif se détourna du mien. Sur le mur de cristal, son doigt aérien semblait tracer le nom de celui qu'elle adore, ou le vague contour d'un rêve plein d'aurore. Enfin, elle me dit de son ton triste et fier, peut-être mon amour me voudrait-il l'enfer, et peut-être enfermé en sa grotte glacée, dans quelque froid cristal y serais-je placé, ainsi que cette bulle aux reflets lumineux. Mais je lui répondis, s'il est si malheureux, ce rayon de soleil que le cristal enlace, et qui meurt loin du ciel où d'abord il brilla, un soupir l'a franchi de sa prison de glace. Ave Maria. Ensemble nous irons sur les sommets de neige, ensemble nous irons au-dessus des grands bois, ensemble nous irons où le pâtre son siège, où reflétant dans l'air sans lueur à la fois, la Jungfrau surmontant les nuages se dresse, où le cerf dans la brume aère comme l'éclair, où l'aigle dans sa noble et royale tristesse laisse pendre son aile au milieu de l'éther. Là nous irons tous deux, ô mon enchanteresse. Ici de si hauteur nous ne revenons plus. Les anges, dira-t-on, les ont pris sur leurs ailes, et dans l'azur céleste emportés ces élus. Ils se sont attachés aux chaînes éternelles pour suivre une astre errant dans son vol hasardeux. Seul le torrent plaintif de ses larmes fidèles, nous payons le tribut, nous pleurera tous deux. Ah, les plus fortunés des enfants de la terre, ignorant quel lieu les fils zélés du ciel, comme des signes blancs, vont chercher le mystère. Ah, nul mortel n'a vu le chalet dans lequel nous cachions notre amour, nul n'a pu le connaître. Que de roses l'été brillait à sa fenêtre, que de cerisiers verts au milieu des rosiers, et que de rossignols peuplant les cerisiers, que
de concerts divins durant les nuits sereines, de rossignols pleurant avec l'eau des fontaines, que de troupeaux allant teinter dans les prés verts. Ces secrets, nul regard ne les a découverts, nulle bouche ne peut les dire, les décrire. Un ravin contenait notre petit empire, mais un ange gardien planait pur et divin, d'une montagne à l'autre au-dessus des ravins, et son aile abrita les hommes et les choses, nous et les rossignols, le chalet et les roses. Mais l'air était trop plein de parfums de cyprès. Les roses avaient trop de reflets emporprés. L'amour dans chaque fleur semblait en embuscade. Un matin, nous étions tous deux sur la cascade, tranquilles, sans effroi, tous seuls avec les fleurs. Nous lisions en pleurant des vers mouillés de pleurs. J'entendis d'un esprit la voix mystérieuse me dire de lever sur elle mon regard. Elle était comme un ange attentive et songeuse. Et soudain, d'un si rose et transparent brouillard, la tristesse et l'amour volèrent son visage, que je ne sais encore comment tout se passe. Mais dans mes yeux troublés s'étendit un nuage. Sur ses lèvres de feu ma bouche l'embrassa, et je la sentis là, dans mes bras, frissonnante. Alors, dans la cascade à l'onde résonnante, un mouvement se fit, et, bouleversant l'air, le vent jeta sur nous tout un humide enfer et fit monter des fleurs un étrange délire. Ce jour-là, plus avant, nous cessâmes de lire. Désormais, je la vis sourire moins souvent. Plus pensive, plus triste et plus blanche qu'avant, elle cherchait toujours des ombres plus profondes. Parfois, elle effeuillait des roses dans les ondes, ou, près de la cascade au chant harmonieux, elle écoutait, debout, des larmes dans les yeux, et regardant la terre. Ou, dans la solitude, elle mettait ses mains sur son sein agité, comme pour se défendre, avec inquiétude. Ou, comme une colombe à l'éclat argenté, faisait, dans le ciel bleu, planer son regard d'ange. Elle allait lentement, rêveuse, triste, étrange. Elle avait de l'oiseau perdu le vol léger. Son cœur troublé sentait l'approche d'un danger. En la voyant ainsi, j'ai voulu me défendre et je dis, aussi vrai que le ciel doit m'entendre, tu peux me pardonner, enfant, du fond du cœur. Elle est seule tout fait, le coupable est sa fleur. Hier, dans cette source au verdoyant rivage, tu lavais ton cou blanc et ton brillant visage, et dans le pré, debout, derrière toi, tout près, ainsi qu'une suivante attendant tout exprès, la fleur blanche d'Ulysse, immobile, ingénue, attendait que du bain tu fusses revenu. Et lorsque je vous vis si blanches toutes deux, j'ai cru que je rêvais au séraphin des cieux. Je tremblais tout entier. Alors ma main tremblante effleura d'un buisson la feuille étincelante.
Cette feuille agita tout le vert arbrisseau. Un murmure se fit, tu sortis du ruisseau, et tu courais si vite en ton soudain vertige que ton sein vint heurter cette fleur en son vol. Et du lys aussitôt ce choc brisa la tige, et sa fleur en tombant s'effeuilla sur le sol. Et je pensais tout bas à ma blanche naïade, à cette fleur fragile, à ton pudique effroi. Et, crois-moi, ce matin, là-bas, sous la cascade, le vrai coupable fut le lys et non pas moi. Elle exhala l'encens de la myrrhe embaumée. Son front, sans le savoir, se couvrit de rougeur. Sa prunelle d'azur devint plus animée, plus vite. Sous son sang, je vis battre son cœur. Ses tempes, s'allumant comme d'un feu rongeur, firent flétrir l'éclat de ses fleurs printanières. Et tant de celles qui se plaignent à leur mère, elle adressait sa plainte au cœur silencieux des astres quand la lune a disparu des cieux et que la fleur murmure à notre âme rêveuse le son mystérieux de sa plainte amoureuse. Maintenant, bien-aimé, est-ce avec désespoir qu'aux anges dans le ciel tu parles et pleurais? Leur dis-tu, tout en pleurs, que le ciel était noir, que la foudre brillait éclatante et dorée, que la grotte était sombre et pleine de terreur, que l'eau de la cascade en défendait l'entrée, que cette obscurité qui troublait notre cœur nous faisait oublier la divine colère, que les nymphes chantaient leur chant triste et rêveur, que nous ayant laissés seuls, bientôt la lumière retrouva réunis nos visages en feu, et qu'au chant des oiseaux tu rouvris ta paupière. Te plains-tu tristement aux anges du bon Dieu? Ah, ne leur parle pas en pleurant de ces choses, car chaque diamant de tes paupières roses enflammera le cœur d'un brillant séraphin. Car moi, si j'étais l'un des célestes archanges, qui de Dieu dans l'azur célèbre les louanges, si je pouvais franchir les espaces sans fin, si j'avais sous mes lois les astres de lumière, oh, je ne voudrais pas des étoiles des cieux, je quitterais l'azur pour descendre en ces lieux, aimer un ange humain comme toi, sur la terre. De la grotte d'abord, elle n'osait sortir. Elle craignait du jour la lumière éclatante et du vaste soleil la face rayonnante. Ou bien sûr, pensait-elle, il allait s'obscurcir. Mais l'arc-en-ciel luisait de l'éclat du saphir sur la nuit encore humide et frissonnante. Elle sortit. La rose au souffle du zéphyr, chose étrange, brillait avec un air de fête. Elle en cueillit la fleur et, relevant la tête, étonnée, elle vit l'arc-en-ciel matinal et l'azur transparent d'un beau ciel de cristal et la lune effaçant son disque dans la nuit. Elle semblait sentir une vie inconnue. Elle allait, écoutant des bruits silencieux. Enfin, elle aperçut dans l'azur des lacs bleus son visage plus blanc, ses lèvres plus brillantes, les couleurs de son teint rose plus languissantes, la tristesse volant ses lèvres souriantes.
Alors, s'enveloppant des flots de ses cheveux, elle ne voulut plus sur moi lever les yeux. Au moment où bientôt la lune va paraître, de tous les rossignols s'arrête la chanson. Des feuilles des bosquets s'apaisent le frisson, et les sources plus bas chantent dans le gazon, comme si l'astre pâle allait parler en maître, confie un secret au nom du Créateur, à chaque rossignol, à la feuille, à la fleur. Puis le moment d'après, dans ces lueurs d'opale, de la sombre Diane apparaît l'anneau pâle. Alors des rossignols éclatent les concerts, les feuilles des bosquets s'agitent dans les airs, des sources les sanglots retentissent plus clairs. Ah, c'est à ce moment que deux cœurs s'abandonnent. S'ils ont à pardonner, c'est alors qu'ils pardonnent. C'est l'heure de l'oubli, de l'attendrissement. Avec ma douce amie, oh, c'est à ce moment que nous étions assis sur nos marches rustiques en causant tristement de choses angéliques. C'était comme l'oiseau qui chante dans le ciel quand la cloche des monts nous jetait son appel. Elle me dit un jour, « Allons chez le vieux prêtre. Il nous consolera, nous absoudra peut-être. Il nous joindra les mains au nom du divin maître. » Elle dit et courait, en essuyant ses pleurs, au chalet dont sa main referma les persiennes pour cacher sa toilette aux yeux malins. Des fleurs. Puis dans le vêtement des jeunes valaisiennes, il accourut à moi. Je tremblais, je pâlis. Jamais je n'avais vu ses beaux yeux si jolis, et ses lèvres jamais n'avaient été si fraîches. Un grand papillon noir flottait sur ses cheveux, et du soleil jaloux amortissait les flèches. Car à moitié couvert et brûlé de ses feux, il jetait sur son front de grandes ailes d'ombre. Les roses s'abritant sous le papillon sombre semblaient nous regarder de lorgnis de satin, tout humides encore des larmes du matin. Et du côté du cœur que mon regard épie, le malin papillon pencha son aile impie. Ah, c'est elle. J'ai cru que j'allais la briser. Oui, sur l'épaule gauche, il osa se poser. Mais d'un malheur prochain qui craindrait le présage quand le cœur est gonflé d'allégresse et d'orgueil. Lorsque du haut des monts je vis notre ermitage, le chalet mes yeux parut comme un cercueil. Petit, silencieux. De cette cimaltière, notre jardin fleuri semblait un cimetière. Et là-bas sur le toit, nos pigeons inquiets et nos troupeaux rêvant à nous dans les prairies. Cette terre attristée, ces eaux assombrées, ces volets que la mort semblait avoir cloués, tout fit naître en mon cœur une crainte secrète, comme si pour toujours je quittais ma retraite. Sombre et tremblant, des monts je gravissais la crête, les lacs noirs, le rocher de neige blanchissant, sur l'azur des glaciers l'aigle au vol frémissant. Le coucher du soleil rouge comme le sang, la maison de l'ermite avec son toit de neige, et ce couple de chiens géants qui la protège, la croix où se perchaient les pauvreuils amoureux, la cellule, le prêtre et les livres poudreux. Je revois tout cela comme dans un nuage. Je me souviens pourtant qu'un rayon du couchant, du crucifix d'ivoire éclairait le visage, quand, à son doigt glacé, sur elle me penchant, j'ai glissé mon anneau.
vallons et bosquets, ô ruisseaux et prairies, ne m'interrogez pas sur celle que j'aimais. Mes pleurs ont enchaîné ma parole à jamais. Le moindre mot réveille en moi mes rêveries. Je vois ces grands yeux bleus aux flammes attendries qui plaignent ma douleur et voudraient l'apaiser. Je vois ces lèvres qui m'apportent un baiser et je tremble et je sens mes larmes mal taries qui coulent et le feu qui revient m'embraser. Et je ne sais où fuir et j'erre inconsolable. Et pâle je m'arrête et je trace ses traits, ou parfois c'est son nom que j'écris sur le sable, où je parcours les champs de roses, de cyprès, comme un homme qui perd sa plus chère richesse et qui va, hors de lui, s'asseoir plein de tristesse, où les urnes d'airain pleurent sur un cercueil, pensant que les tombeaux consoleront son deuil. Là-bas, sous ma fenêtre, il est une fontaine qui sans cesse gémit d'un murmure éploré. Il est un arbre vert où, cœur désespéré, pleurent les rossignols. Une vitre où la reine des nuits vient refléter sa lumière sereine et couronner mon front de ses tristes lueurs. Et je suis réveillé la nuit, baigné de pleurs, par l'arbre, par la lune et la triste fontaine. Et je me lève pâle et j'écoute là-bas tout ce qui se lamente au loin dans la vallée. Le chant des rossignols, la source désolée, me parle d'elle. Et moi, j'appelle le trépas et je demande à Dieu de faire que je meure. Mais hélas, je languis et la mort ne vient pas. Et chaque nuit j'entends la fontaine qui pleure. Lorsque dans le passé je me transporte encore, je ne sais plus comment me peindre son image. Venant dans mon sommeil me baiser au visage, ainsi qu'une colombe allant prendre le sort, ou fuyant devant moi, souriante et craintive. Sur la page du livre où je lisais des vers, fixant avec les miens ses yeux tout grands ouverts, et suivant mon regard, sérieuse, attentive, ou parmi les enfants du village veillant, en reine de légende, en princesse enchantée, ou sous le hêtre un jour doucement sommeillant, ou cherchant à m'atteindre, ou dans l'ombre abritée, ou toute blanche et rose aux lueurs du couchant, ou dans les blancs rayons de la lune argentée. Dès que dans le ciel les astres brilleront, j'irai, je franchirai les neiges éternelles. Comme les cygnes blancs, je déploierai mes ailes, et je m'envolerai quand ils s'envoleront. Car ici, là, partout, des souffrances nouvelles accablant mon cœur à jamais affligé. Éternellement triste et jamais soulagé, je souffre et souffrirai des tortures cruelles. Aussi mon seul désir, ce sera maintenant de choisir un endroit propice à la tristesse, où nul esprit ne puisse effleurer en volant, mon cœur ensanglanté que tout déchiré blesse. Un endroit où la lune apaisant ma détresse fasse entendre sur l'onde un murmure tremblant, bouleversant secret mon âme et la console, si bien qu'elle s'ébranle et s'éveille
et s'envole.